오늘 제목은 형제를 비판하지 말라 이런 말씀입니다. И сегодняшняя тема слова – это «Не осуждайте своих братьев». 우리가 잘못한 사람의 잘못을 말할 수는 있겠죠. Да, конечно, мы можем сказать человеку, когда он ошибается. 그러나 비판하지 말라는 말은 좀 다른 차원입니다. Но то, что нельзя осуждать, это уже другое. 우리가 흔히 비판한다라고 하는 건 그 사람에게 문제점만 찾아낼 때는 비판이 되는 거죠. То, что мы осуждаем другого человека, только тогда, когда у него проблемы. 그러나 이 세상에 어떤 인간도 완벽한 인간은 없기 때문에 문제점만 찾아내서는 답이 안 됩니다. Но так как в этом мире нету совершенного человека, поэтому нельзя искать всегда проблемы. 하나님이 우리의 문제만을 찾았다 그러면 아마 살아날 자가 아무도 없었을 거예요. Если бы Бог будет искать наши грехи, наши проблемы, то никто не выживет. 하나님은 우리가 문제 있는 걸 알지만 문제만 본 게 아니고 그 문제를 통해서 변화될 미래를 봤다라고 봐야 됩니다. Говорится, что Бог знает наши проблемы, но Он видит наше будущее. 자, 그런 관점에서 우리가 오늘 본문을 보면 또 새롭게 응답을 받게 될 것입니다. И сегодня через местописание мы должны получить ответ. 자, 하나님이 가장 중요하게 여기는 게 뭘까 한번 생각해 보셨습니까? И задумывались вы о том, что для Бога очень важно? 동물들이 잘 되는 거 이게 하나님 관심이 있지 않습니다. У Бога нет желания, чтобы животные жили хорошо. 아름다운 자연 환경이 보존되는 거 이것도 사실 하나님의 관심이라고 할 수 없어요. И нет у Бога такого желания, чтобы окружение было либо каким-то хорошим. 하나님의 관심은 딱 하나입니다. Божий интерес только один. 죽었던 영혼이 구원받는 겁니다. Чтобы дух, который умер, получил спасение. 에베소서 2장 1절에 이런 말씀이세요. От Ефесянам 2:1 говорится так. 너희가 전에 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. Говорится, которые мертвые Бог ожил. 성경은 인간을 영적 상태를 가지고 보고 있어요. И Библия говорит о нашем духовном состоянии. 자, 왜 인간을 죽었다고 표현할까요? И почему же здесь написано, что человек, он умер? 그것은 성경을 보지 않고는 이해할 수가 없는 겁니다. Если не прочитать Библию нормально, то нельзя понять это. 성경 창세기 1장 20절에 이런 말씀이 있어요. И Бытие 1:27 говорится так. 모든 인간 남자와 여자를 불문하고 하나님의 형상대로 인간을 창조했다라고. Что Бог сотворил человека по образу своему. 이 하나님의 형상이라고 하는 말은 외형을 말하는 게 아닙니다. А то, что Божий образ, это не то, что наш 인간이 облик. 가지고 있는 영적 상태, 영적 존재에 대한 그 본질을 말하는 거예요. Это говорится о состоянии внутреннего человека. 인간만 영적 존재예요. Потому что только человек духовное 그런데 творение. 그 영적 존재가 하나님에 의해서 만들어진 것이다. Но говорится, что духовный человек был сотворен именно Богом. 그래서 인간은요, 가장 그래서 존엄한 존재인 거예요. И поэтому человек, он самый немощный человек. 그 인간은 지상에 있는 모든 피조물 중에 가장 존귀한 존재. Но человек является самым ценным человеком в этом мире. 일단 그거부터가 이해가 돼 있어요. И нужно понимать это. 어떤 인간도 죽어 마땅한 존재는 없습니다. И нет ни одного человека, которого нужно было, чтобы он умер. 우리는 흔히 이러잖아요. 저 인간은 죽어야 돼. 그런 인간은 존재하지 않습니다, 사실. И мы же, смотря на какого-то человека, говорим, лучше бы он умер, но нету такого человека. 모든 인간은 존귀한 존재라는 것부터 시작해야 돼요. Все начинается с того момента, когда все люди, они очень ценные. 자, 그런데 문제는 이제 그 인간의 삶이 그럼 과연 그렇게 존엄하게 살고 있느냐 하는 겁니다. Но проблема в том, что живет ли человек по образу. 창세기에 보니까 하나님의 형상대로 창조된 인간에게 하나님이 놀라운 축복을 줬어요. И Бытие в первой главе говорится, что Бог дал большие благословения. 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 축복을 줬어요. И Господь дал человеку благословение, чтобы он наслаждался всем. 이건 무슨 얘기냐면 인간이 모든 것을 관리할 수 있다는 거예요. О чем это говорит? Что человек может управлять всем. 어떤 것도 부족한 게 없다라는 거예요. Говорится, что нету ничего, что было бы недостаточно. 그 상태를 가리켜서 창세기 2장 7절에서는 에덴의 삶이다 이렇게 말하고 И 있어요. смотря на это, мы говорим Бытие 2:7, это жизнь в Эдемском саду. 에덴 동산이라는 말 자체가요 기쁨의 동산이라는 뜻이거든요. Эдемский сад это обозначает, что сад радости. 그러니까 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조돼서 결핍이 없는 아주 만족스럽고 행복한 삶이 보장돼 있었다 이 말입니다. И говорится, что вначале, когда человек был сотворен по образу Божьему, у него была гарантирована жизнь в этом саду.
자, 성경이 인간에 대한 출발점을 이렇게 말하고 있는 거예요. И именно в Библии говорится о начале. 자, 그런데 지금 우리의 삶은 어떻습니까? Но сейчас наша жизнь она какая? 여러분은 정말 모든 게 만족하고 행복하고 즐겁습니까? И счастливы ли вы все сейчас? 이제 여기에서 문제가 생기는 거예요. И с этого момента проблемы появляются. 이상하게 우리의 삶은 지금 만족스러운 게 아니거든요. И как ни странно, в нашей жизни сейчас чего-то не хватает. 끊임없이 문제가 계속 오거든요. Потому что проблемы, они без конца появляются. 자, 심지어 불교에서는 이렇게 얘기합니다. И именно в буддизме говорят так. 인생을 뭐라고 말했냐면 고통의 바다를 항해하는 것과 같다 이렇게 표현했어요. И в буддизме говорят, что жизнь подобна, что идти по страданиям. 저 이 땅에 있는 인간 중에 고통이 없는 인간이 없다 이 말이에요. Говорится о том, что в этом миру нет ни одного человека, у которого не было бы страданий. 아니, 성경이 그러면 거짓말한 겁니까? А если так, что Библия нам врет? 아닙니다. 성경에는 그 원인을 정확하게 얘기해요. Это не так, но в Библии нам говорится о четкой причине. 가장 행복하게 창조된 인간이 왜 그런 고통스러운 삶이 됐을까를 설명하고 있어요. И Библия нам объясняет о том, что человек, который был сотворен по образу Божьему, почему он страдает. 뭐 이거는 인정하든 부인하든 부인하지 않든 상관없습니다. Даже если мы признаем это или не будем признавать, нету разницы. 성경이 그렇게 말하고 있어요. Потому что Библия так 뭐라고 говорит. 얘기하고 있냐? 창세기 3장 1절로 6절에 보면 이런 말씀이 있어요. И в Библии говорится Бытие в 3 главе с 1 по 6 стих. 인간이 사단에게 속아 하나님을 떠났다. То, что человек был обманут сатаной и отошел от Бога. 뭐 그 과정은 이제 뭐 선악과를 이야기하고 이렇게 있지만 핵심은 그겁니다. 사단의 말에 사단의 메시지에 속아서 하나님을 떠난 거예요. Основная часть заключается в том, что человек был обманут сатаной и отошел от Бога. 사단의 메시지는 뭐죠? А послание сатаны на какое? 네가 스스로 하나님같이 될 수 있어라는 겁니다. Что ты можешь стать сам как Бог. 이것이 가장 유혹적인 메시지예요. И это было таким посланием, которое искусило человека. 우리가 우리 스스로 인생을 내가 책임지면 행복해질 거라는 생각을 하게 만든 거죠. И сатана сделал так, чтобы человек задумался о том, что если я буду сам жить усердно, то я смогу стать счастливым. 자, 여기에서 수많은 종교가 на온 거예요. И именно с этого момента многие религии 일반적인 появились. 종교의 핵심 특징이 하나 있습니다. Есть основная часть в религии. 인간이 노력하면 어떤 경지에 이를 수 있다라는 거예요. Говорится о том, что если человек будет стараться, то он может получить благословение 그래서 финансовое. 수많은 종교는 어떤 그 최상의 가치를 말해 놓습니다. И в каждом религии говорят о своих ценностях. 그리고 그걸 향해 열심히 뭔가 하라는 거예요. И они говорят, что нужно стараться усердно. 헌신하고 희생하고 노력하고 뭐 인내하고 참고 하라는 거예요. Они там говорят, что нужно ждать, терпеть и жертвовать. 그러면 인생 문제를 해결할 수 있을 거라고 하는 거거든요. И поэтому они говорят, что только так можно разрешить проблемы своей жизни. 실제로 이게 가능하겠습니까? Но если так по реальности это возможно, 여러분 그렇게 노력해서 그런 사람을 본 적 있습니까? видели ли вы такого человека, который добился? 시작부터가 사실은 안 되는 말을 한 거예요. По правде, с самого начала они были неправы. 인간은 신이 아니기 때문에 하나님이 아니기 때문에 그렇게 할 수가 없는 거예요. Так как человек, он не является Богом, поэтому он не сможет так. 그러나 사단은 가능하다고 얘기해요. Но сатана сказал, что это возможно. 인간에게 하나님이 주신 그 축복을 가지고 하나님처럼 될 수 있다라고 하는 아주 교묘한 속임수를 던진 거죠. И сатана так очень красиво сказал человеку, что он сам может стать как Бог. 네, 지금도 이 메시지에 수많은 사람들이 그걸 진리처럼 붙잡고 있습니다. И даже сейчас многие люди, не зная об этом, ухватили за это послание. 성경은 이것을 가리켜서 원죄라고 합니다. И Библия, смотря на это, говорят, что это первородный грех. 어떤 뭐 행위적인 잘못을 말하는 게 아니고 근본적으로 하나님과 분리된 상태를 원죄라고 하는 겁니다. Говорится, что первородный грех не какие-то наши поступки, это говорится, что основное. 원죄를 설명하는 것이 영적인 부분이기 때문에 여러 가지 이렇게 좀 생각해 볼 부분이 많습니다. Объяснение о первородном грехе это так как духовное, поэтому нужно задуматься о многом. 마치 물고기가 물을 떠난 것 같은 거예요. Как получается, как рыба, которая вышла на сушу. 막 그 고래 같은 경우가 물 속에 있을 때는 굉장하잖아요. Кит, он должен находиться внутри воды. 근데 고래가 물을 떠나면 어떻게 돼요? А что будет, если кит, он выйдет наружу? 생선이 됩니다. Просто он станет рыбой. 그러니까 물 속에서는 막 상어가 어마어마한데 물 밖에 나오면 아무것도 아니에요. Акула внутри воды, она очень сильная, но если она выйдет на сушу, она никакая. 나무는 흙 속에 뿌리를 내리고 있으면 정말 이게 100년도 살고 1000년도 사는 나무가 있어요. И есть дерево, которое пустило корни и живет 100 лет и 1000 лет. 그러니까 나무가 흙 속에 있을 때는 어마어마한 생명력이 있습니다. И дерево, оно должно жить именно на земле. 근데 그 엄청난 큰 나무도 흙에서 뿌리가 뽑히는 날로부터
이제 고목이 되는 거예요. А что, если мы вырвем это дерево с корнем, то оно умрет? 그러니까 물고기에게 모든 생명의 근원은 물입니다. И для рыбы это основное, это вода. 나무의 모든 생명의 근원은 흙이죠. А для дерева это песок. 인간에게 모든 삶의 근원은 어디겠는가? А говорится, что человеку какая основная часть? 성경은 하나님과 함께라는 겁니다. Библия нам говорит, что вместе с Богом. 이게 인간이 창조된 상태, 원래 창조를 그렇게 창조됐다는 거예요. Говорится, что человек с самого начала был сотворен таким образом. 그러니까 그 부분이 안 되면 나머지가 다 무너지게 돼 있는 거예요. Если именно эта часть не будет получаться, то все остальное не будет получаться. 아무리 아름다운 꽃도 딱 잘려지는 순간부터요, 그 꽃은 곧 죽는 겁니다. И насколько бы красивый цветок ни был, если его отрезать, то она умрет. 인간이 아무리 뛰어나도 하나님과 단절되는 순간부터 그 인간은 고통과 죽음으로 가는 겁니다. Если человек отойдет от Бога, то он попадет в страдание. 자, 이것이 성경이 말하고 있는 고통의 원인입니다. И именно Библия говорит нам об этой причине, почему страдают. 창세기 3장 16절로 19절에는 이렇게 표현하고 있어요. И в Бытие в 3 главе также говорится так. 아담과 하와가 하나님과 분리되는 날로부터 많은 문제가 어떻게 왔는가 해서 말합니다. Говорится о том, что с того момента, когда Адам и Ева отошли от Бога, какие проблемы к ним пришли? 인간관계 문제가 오기 시작합니다. Пришли взаимоотношения с человеком 경제 проблемы. 문제가 오기 시작합니다. Пришли финансовые проблемы. 그리고 죽음에 대한 공포가 몰려오기 시작합니다. И пришел такой страх, боязнь смерти. 이 문제는 인간이 해결할 수 없다는 겁니다. Говорится, что человек сам не может разрешить эти проблемы. 어떤 노력을 해도 해결이 안 된다는 거예요. Как бы он ни старался, разрешения не будет. 잠깐 되는 것 같지만 그것은 사실은 일시적인 것에 불과합니다. И вроде бы получается, но это все временно. 그래서 하나님이 인간이 스스로 해결할 수 없음을 알고 처음부터 답을 우리에게 줬다는 거예요. И поэтому Бог знал, что человек сам ничего не сможет, поэтому дал нам ответ. 그것이 창세기 3장 15절입니다. Это говорится о Бытие в 3 главе в 15 стихе. 성경은 이렇게 표현하고 있어요. И Библия говорит так. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. Говорится, придет семя женщины и сокрушит, поражит сатану. 여자의 후손이란 표현은 굉장히 좀 어려운 말이긴 해요. А семя женщины это немножко очень трудное объяснение. 남자의 후손이 아니고 여자의 후손이다 이렇게. Говорится, что не от мужчины рожден, а от семя женщины. 하나님과 분리된 아담의 그 원죄를 갖고 있지 않는 존재가 올 것이다라는. Говорится, придет такое творение, которое не имеет никаких отношений с Адамом. 요한복음 1장은 이렇게 얘기합니다. И от Иоанна 1 главе говорится так. 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셨다 이렇게 표현하고 있어요. Говорится, что человек пришел на эту землю, Бог пришел на эту землю во плоти человека. 마태복음에서는 이렇게 얘기합니다. Также в Матфея говорится так. 남자를 알지 못하는 마리아가 성령에 의해서 아이를 잉태했다 이렇게 표현합니다. Говорится, что Дева Мария приняла Духа 이것은- Святого и родила сына. 이건 창세기 3장 15절의 예언의 성취 이야기입니다. И именно там исполняется слово, которое нам говорилось в начале. 어떤 사람이 나한테 이렇게 묻더라고요. И какой-то человек мне спросил так, 아, 목사님 처녀가 아이를 낳을 수 있습니까? 그러더라고요. что говорит, женщина, которая не познала мужчину, разве она может родить? 처녀는 아이 못 납니다. Конечно, дева, она не сможет родить. 여자는 낳을 수 있지만 처녀는 못 낳지요. Женщина, которая познала мужчину, может родить, а до замужества не может. 근데 그러면 예수님이 오셨다는 게 그게 말이 됩니까? И он меня спрашивает, разве это нормальное явление, что Иисус родился так? 그것은 성경에서 말하는 하나님이기 때문에 가능한 겁니다. И это было возможно, потому что это сделал Бог. 인간은 그렇게 할 수 없죠. Человек не может так сделать. 어떤 청년이 나한테 묻더라고요. И какая-то девушка меня спросила так. 예수님이 무리를 걸었단 말이 됩니까? Говорит, а что такое, что Иисус ходил по воде? 뭐 물고기 5마리하고 아니 보리떡 5마리 자 보리떡 5개와 물고기 2마리로 5,000명을 먹였다는 게 말이 됩니까? Говорит, возможно ли то, что Иисус сотворил чудеса из 2 рыб и из 2 хлеба? 인간은 불가능하죠. Человек, он сам не может. 인간이 그걸 했다면 그건 거짓말이죠. Если человек это сделал, это вранье, 그건 사기꾼이죠. это обманщик. 그러나 예수님이 하나님이시기 때문에 그건 가능하다 그랬어요. Но так как Иисус являлся Богом, поэтому это было возможно. 나는 이렇게 생각한다 그랬어요. И я сказал, что я думаю так. 예수님이 무리도 걷지도 못하고 오병이의 기적도 할 수 없다면 난 그를 그리스도로 절대 믿을 수 없다. Если бы Иисус не ходил по воде и не творил чудеса, я бы не верил бы. 그가 평범한 훌륭한 사람이라면 내가 그를 그리스도로 믿을 이유는 없습니다. У меня не было причины, если он был бы обычным человеком, не было причины верить в него. 우리가 그리스도로 믿는 이유는
그분이 하나님의 능력을 가진 분이기 때문에 믿는 겁니다. Причина, почему мы верим в Христа, потому что Он не имеет силы Бога. 성경은 처음부터 얘기했어요. И Библия с самого начала нам говорит, 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. что придет семя женщины и сокрушит сатану, голову. 그래서 빌립보서 2장 8절에 이런 말씀이 있습니다. И также в Филиппийцам есть такое 그 слово. 사도 바울이 한 말씀이죠. И в 2:8 говорится исповедь апостола Павла. 하나님이 세상을 구원하시려고 사람의 모양으로 오셨으니 자기를 낮추시고 십자가에서 죽기까지 하셨다. Смирил тебя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. 엄밀하게 말하면 여자의 후손은요, 하나님 자신이 인간에게 오는 방법을 말하는 거예요. Другими словами, то, что семя женщины, говорится, что сам Бог лично придет. 그래서 예수님이 그러잖아요. 나와 하나님은 하나다. И поэтому Иисус говорит, что Бог и я это одно и то же. 원래 그리스도란 말 자체는요, 하나님이 인간의 몸을 입고 온 것을 말하는 거예요. И Христос это показывает о том, что Бог пришел в облике человека. 이것이 성경이 말하는 아주 중요한 영적인 사실입니다. И это духовная правда, которую нам Библия говорит. 이것을 믿는 사람이 크리스찬인 거예요. И человек, который верит в это, мы говорим, что он христианин. 이 사실을 이해하는 것부터 우리는 영적인 세계 눈이 열리는 겁니다. И с того момента, когда мы начинаем верить в это, наши духовные глаза открываются. 자, 예수님이 이 땅에 오셔서 예수님이 이 땅에 그리스도로 오셨다는 겁니다. Говорится, что Иисус пришел на эту землю Христом. 그래서 마태복음 16장 16절에 베드로가 이렇게 고백해요. И поэтому от Матфея 16:16 Петр исповедовался так. 예수님이 어느 날 제자들에게 묻습니다. И Иисус в один день спросил у учеников, 많은 사람이 나를 따라오는데 저 사람들이 나를 어떻게 알고 오는지 한번 가서 물어봐라. и говорит, идите и спросите всех людей, почему они следуют за мною. 예수님께서 그 많은 무리들에게 필요한 것들을 좀 이렇게 해줬잖아요. Потому что Иисус ранее Он сделал то, чтобы люди нуждались. 그러니까 많은 사람이 예수님을 따랐던 겁니다. Так как Иисус помог вначале, все люди за Ним следовали. 그래서 예수님이 이제 저들이 무슨 이유로 나를 따라오는지 한번 가서 점검해보라 해서 이제 제자들에게 물어요. И Иисус отправил учеников, чтобы они спросили, почему же они следуют за мною. 우리가 잘 알고 있는 마태복음 16장 16절 앞에 보면 이런 말씀이 있습니다. И в Матфея 16:16 говорится так. 14절에요. В 14 стихе посмотрим. 사람들에게 가서 물어보니까 답을 하기를 세례 요한, 엘리야, 에레미야 선지자 중에 하나처럼 여기고 왔다 이렇게 나옵니다. И говорится, что некоторые приняли за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию. 이제 그때 당시에 유대인들이 볼 때 예수님을 자기 나름 이렇게 훌륭하다고 여긴 사람들을 생각하고 그렇게 여기고 따랐다는 거죠. И в других смыслах иудеи думали, что Иисус является одним из таких очень умных людей. 그때 예수님이 그 제자들에게 묻습니다. И тогда Иисус спросил у учеников, 그러면 너희들은 나를 어떻게 생각하고 따라온 거냐? а если так, то почему вы за мной следуете? 그러니까 너희도 또 저 사람들처럼 그렇게 생각하고 나를 따라왔냐? 이렇게 질문이겠죠. И он спросил у учеников, вы тоже, как остальные люди, за мной так следуете? 그때 베드로가 이렇게 얘기합니다. Тогда Петр ответил так. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. А он сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. 세례 요한과 비슷한 분으로 왔다. 엘리야와 에레미야와 비슷한 분으로 이렇게 생각하지 않고요. 당신이 바로 그리스도입니다. И они сказали, что не как Иоанн Креститель, не как Илия, а Иисус Христос. 구약 성경에서 그렇게 예언한 그 그리스도가 바로 당신입니다. 이렇게 고백한 거죠. И он исповедовал, что ты являешься Христом, который был нам обещан еще в Ветхом Завете. 하나님 떠나서 절대로 해결할 수 없는 그 원죄를 해결하기 위해서 오신 분입니다. И то, что ты являешься тем Спасителем, который пришел спасти нас. 사단의 메시지를 바꾸실 그분으로 오신 겁니다. И он пришел тем, чтобы сокрушить сатану. 우리를 천국으로 안내할 분으로 당신이 오신 겁니다. И также он пришел, чтобы привести нас к Царству Божьему. 예수님께서 이 대답을 듣고 이렇게 대답하잖아요. И Иисус, услышав это, сказал так, 바요나 시몬아 네가 복이 있도다. что Симон же Петр, ты являешься. 이것을 네가 어떻게 알았냐? И он сказал, как ты это познал? 이건 세상의 혈육 인간적으로 누가 알려준다고 알 수 있는 게 아니다. И в 17 сказал, блажен ты. 하늘에 계신 내 아버지가 이것을 너에게 알게 했구나. И сказал, ну Отец мой, сущий на небесах, тебе дал это познать. 그러면서 주신 말씀이 이제 이 믿음의 반석 위에 내 교회를 세우리니 이 교회는 음부의 권세 사단이 절대로 무너뜨리지 못할 것이다. И он сказал, и на 7 камней я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. 하나님이 우리에게 주신 최고의 축복은 구원을 받는 겁니다. И наилучшее благословение, которое Бог человеку, это спасение. 어떻게 해요? 그리스도를 통해서.
Как получить спасение через Христа? 여러분 예수 그리스도를 통하지 않고는 구원을 얻을 길이 없습니다. А если не Иисус Христос, то нету пути получить спасение. 베드로가 사도행전 4장 12절에서 이렇게 얘기해요. И Петр в Деянии в 4 главе сказал так. 다른 이로서는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에 주신 적이 없음이니라. И что и нету другого пути, чтобы получить спасение. 예, 그리스도 외에는 구원을 얻을 수 있는 길이 없다. Что кроме Иисуса Христа нету пути получить спасение. 자, 그리고 나서 주신 축복이 뭐냐? 교회를 허락했다. И после этого Господь дал такое благословение, как церковь. 너의 이 믿음의 반석 위에 내 교회를 세울 것이다. Что на 7 камней я создам церковь мою. 그래서 교회는요, 구원받은 성도들로 이루어진 공동체입니다. Поэтому церковь является местом, где собираются верующие, которые получили спасение. 자, 구원받은 성도들의 мо임이 교회라고 할 때 이 교회보다 소중한 건 없겠죠. И поэтому церковь это очень ценное место, это как здесь собираются люди, которые получили спасение. 그럼 이 교회를 왜 세웠을까요? Но если так, то почему же поставили церковь? 음부의 권세와 이길 수 있는 시스템으로 준 거예요. Это такая система, которую врата ада не одолеют. 세상을 장악하고 있는 저 흑암과 싸워 이길 수 있는 시스템으로 준 것이 교회라는 И 거예요. именно церковь это та система, которая будет останавливать бедствие эпохи. 죽어가는 현장을 살리는 가장 최고의 시스템이 뭐냐? 교회입니다. Наилучшая система, которая животворит места действия, которые погибают, это церковь. 그래서 우리가 교회를 귀하게 여기고 교회를 세우는 것보다 중요한 건 없습니다. И поэтому мы должны ценить церковь. 제가 이번에 9월 19일 날 아르메니아하고 트리키에 이제 갔다 옵니다. И 12 сентября я поезжаю в миссионерскую поездку в Армению, в Турцию. 뭐 한 2주간 갔다 올 것입니다. И я буду там около 2 недель. 이번에 가는 2주간의 사역의 목적도 딱 하나입니다. И у меня только одна цель, почему я еду. 그곳에 교회를 세우는 겁니다. Чтобы поставить на этом месте церковь. 교회를 세울 수 있는 여러 가지들을 점검하고 오는 거죠. И нужно пойти посмотреть разные места. 그러려면 교회를 세우려면 가장 중요한 게 뭐죠? 이 복음을 아는 사람을 만나는 거예요. А что нужно, чтобы поставить церковь? Нужно встретить человека, который знает Евангелие. 복음을 전해봐야 되겠죠. И мне нужно проповедовать. 많은 사람들이 교회는 다니지만 정말 예수가 그리스도라는 것을 정확히 알고 있는 사람이 별로 없거든요. Многие люди ходят в церковь, но мало людей, которые знают об Иисусе Христе. 그리스도란 말은 기름 부음을 받은 자라는 뜻입니다. И Христос является обозначением того, который помазан. 구약 성경은 세 종류의 직임을 가진 사람에게 기름을 부었어요. И в Ветхом Завете помазывали елеем тех людей, которые имели 3 служения. 다윗 왕을 세울 때 기름을 부었잖아요. И когда ставили царя Давида, 제사장을 세울 때 기름을 부었고요. или когда ставили первосвященника. 선지자를 세울 때 기름을 부었습니다. И также помазывали елеем тех, когда ставили пророка. 이것은 상징적인 의미가 있어요. И есть обозначение. 왕은 백성의 생명을 적으로부터 지키는 역할을 하잖아요. Потому что царь является тем человеком, который охраняет свой народ. 제사장은 백성들의 죄를 대속하는 일을 위해서 하는 겁니다. А первосвященник для того, чтобы грехи человека, чтобы разрешить. 선지자는 하나님께 가는 길을 안내하는 안내자로서 세울 때 선지자죠. А пророка ставят когда он становится руководителем. 근데 왜 예수님을 그리스도 기름 부음 받은 자라고 할까요? Но почему же люди говорят, мы говорим, что Иисус помазан елеем? 바로 이 세 가지의 직임을 설명하기 때문에 그렇습니다. Потому что он имеет на себе 3 работы. 사단으로부터 이 땅의 모든 하나님의 자녀들을 지키려고 하는 거죠. И для того, чтобы сохранить всех чад Божий от сатаны. 그래서 참 왕으로 오셨다라는 거예요. И поэтому говорится, что пришел истинным царем. 다윗의 자손 예수여 할 때 그것은 다윗과 같은 왕권을 가지고 사단으로부터 백성을 지키는 일을 하러 온다는 거예요. Когда мы говорим сын Давидов Иисус, это говорится, что он как царь. 예수님을 대제사장이다 이렇게 표현합니다. И мы также говорим, что Иисус является истинным первосвященником. 이 땅의 모든 죄인들의 죄를 해결할 참 제사장 십자가에서 당신이 제물이 되어 대속의 죄를 대속의 그 희생 제물이 됐다는 거죠. Говорится, что Иисус является истинным первосвященником, который разрешил на кресте все грехи человека. 예수님 말씀합니다. 내가 곧 길이요 진리요 생명이 나로 말미지 않고는 아버지께 갈 자가 없느니라. Иисус говорит, я являюсь истинным путем и жизни, нету того, кто через меня никто не придет к Богу. 하나님께로 안내하는 그리스도입니다. Христос, который ведет к Богу. 이 복음이 깨달아진 사람, 이 그리스도가 정확히 이해된 사람 위에 교회가 세워지는 거죠. И человек, который это понимает конкретно, именно на этом месте церковь ставится. 이번에 가서 결국은 이 복음을 알릴 겁니다. И на этот раз в этой поездке я буду так проповедовать. 이 복음을 받아들이고 믿고 그것을 고백하는 사람들로
세워져 가야 되겠죠. И нужно, чтобы поставились именно те люди, которые истинно поверят в это. 이것이 Евангелие. 정말 가장 중요한 인생 문제의 해결자라는 것을 알고 이것을 전달하겠다는 사명자를 찾아내오는 겁니다. И нужно выявить такого человека, который будет иметь за собой такую миссию. 그리고 이 복음을 전할 수 있는 사명자를 세워내는 것이 제가 할 역할이라고 합니다. И моя роль заключается в том, чтобы поставить таких учеников. 그래서 교회를 세우는 걸 목표로 합니다. И поэтому наша цель – это поставить церковь. 당장은 안 되겠지만 장기적으로는 그렇게 생각하고 있습니다. Конечно, если именно сейчас не получится, но мы должны ставить план. 바울은 골로새서 1장 24절에서 이렇게 얘기했어요. И Павел от Колоссянам сказал так. 그리스도의 남은 고난을 그의 몸된 교회를 위하여 내 몸에 채우노라 이렇게 나옵니다. От Колоссянам он сказал. 쉽게 말하면 내가 그리스도의 교회를 세우기 위해서 내가 어떤 고난을 당해도 나는 감당하겠다 이런 얘기거든요. И он сказал, нету разницы, даже если я буду проходить через страдания, если это ради Христа. 그래서 교회를 세우는 일은 굉장히 중요한 일이죠. И поэтому очень важно, чтобы ставить церковь. 세 번째는 이 복음을 전달하는 전도자가 세워지는 겁니다. И в-третьих, должен поставить благовестника, который будет проповедовать. 하나님의 최대 관심은 복음 운동이죠. Наилучший интерес Бога – это движение проповедования. 이 복음이 증거될 제자들이 세워져야 되는 겁니다. Нужно, чтобы ставились ученики, которые будут проповедовать. 그래서 하나님이 처음부터 구약 시대든 신약 시대든 하나님의 제자들을 부르실 때는 이 전도 운동을 목표로 불렀다는 겁니다. И Бог с самого начала, когда призывал учеников, Он призвал ради цели движения проповедования. 창세기 12장 3절에 보면 하나님이 아브람을 부를 때 하신 말씀이에요. И Бытие 12:3 Бог дал такое слово Аврааму, 너는 복의 근원이라. 너로 말미암아 땅의 모든 족속이 복을 얻게 될 것이다. что ты являешься источником благословения, и через тебя благословятся многие народы. 모든 사람이 복을 얻는 일을 위하여 쓰임 받기 위해서 하나님 우리를 부르셨다는 거예요. И Бог призвал его ради того, чтобы многие люди спаслись. 예수님이 제자들을 부를 때도 똑같습니다. И даже когда Иисус призвал своих учеников, также. 마태복음 4장 19절에서 베드로를 부를 때 이렇게 말씀하셨어요. От Матфея 4:19, когда Иисус призвал Петра, Он сказал ему так. 나를 따라오너라. 내가 너희를 사람 낚는 어부가 되게 하리라. Что следуйте за мной, я сделаю вас ловцами человеков. 마가복음 16장 15절로 16절에도 비슷한 말씀이 나옵니다. И также от Марка 16 главы с 15 по 16 стих. 부활하신 주님이 제자들을 불러놓고 하신 말씀이에요. И воскресший Иисус, призвав учеников, сказал им так. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. 이것을 가장 잘 이해한 사람이 사도 바울이죠. И кто это понял? Апостол Павел. 사도 바울은 사도행전 20장 24절에서 이렇게 얘기합니다. И апостол Павел в Деянии 20:24 сказал так. 내가 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 곧 하나님의 은혜의 복음을 증언하는 일을 마치려 하면은 나의 생명조차 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라. 이렇게. Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершать Божье. 복음 전하는 일을 위해서 난 생명을 걸었다. 이렇게 얘기합니다. Он сказал, ради проповедования я могу свою жизнь. 복음 운동, 전도 운동이 그만큼 하나님이 기뻐하는 것이라를 알았던 거죠. И поэтому он понимал, что проповедование очень важно для Бога. 우리는 그래서 이 복음 운동에 우리의 모든 관심을 집중하는 것이 굉장히 중요합니다. И поэтому очень важно нам сконцентрироваться. 자, 그렇다면 우리가 복음의 중요성을 몇 가지를 한번 살펴볼 필요가 И 있죠. нам необходимо понимать о важных вещах. 참 복음의 축복을 우리는 찾아내야 됩니다. И мы должны выявить истинное благословение Евангелия. 복음은 도대체 무엇을 하는 걸까요? Евангелие это что такое? 아까 분명히 말씀드렸습니다마는 예수님이 이 땅에 오셔서 죄와 사단과 지옥의 문제를 해결했다 이렇게 И 말씀드렸어요. ранее я говорил, что Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы сокрушить сатану и разрешить грехи человека и дать спасение. 그렇습니다. 복음은 모든 저주를 해결하는 겁니다. Евангелие разрешает все проклятия. 그래서 복음이라고 하는 겁니다. Поэтому мы говорим, что это и есть Евангелие, благая 복음이라는 весть. 말은 기쁜 소식이다 이런 뜻이잖아요. Евангелие это благая весть. 왜 기쁜 소식입니까? Почему является благой вестью? 인간이 절대로 해결할 수 없는 저주를 해결했기 때문에 기쁜 소식이라는 거예요. Благая весть, потому что она разрешает то, что никто не может разрешить, кроме 로마서 Бога. 5장 8절에 이런 말씀이 있어요. И в Римлянам говорится так. 우리가 죄인 됐을 때 그리스도께서 십자가의 죽으심으로 우리에 대한 하나님의 사랑을 확증하셨느니라. Но Бог свою любовь нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. 로마서 1장 16절 17절을 이렇게 말씀하고 있어요. И также от Римлянам
в первой главе говорится так, 복음은 모든 믿는 자에게 하나님의 믿는 자를 살리는 하나님의 능력이 됩니다. что все, которые верят в Евангелие, получают силу. 복음은 살리는 겁니다. Евангелие, оно животворяет, 죽이는 게 아닙니다. а не убивает. 복음은 모든 사람을 살리는 게 복음이에요. Евангелие – это то, что оно животворяет, спасает всех людей. 로마서 10장 13절에 이런 말씀이 있어요. И также в Римлянам в 10 главе. 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 받으리라. И каждый, который призывает Бога, получает спасение. 여기서 중요한 게 뭐냐면 누구든지입니다. И самое важное здесь, говорит, каждый. 이 복음은 차별이 없어요. И у Евангелия нету какого-то 누구든지 주의 이름을 разделения. 부르는 자는 구원을 얻게 돼 있어요. Каждый, который призывает из Бога, он получает спасение. 정말 복음을 깨달으면 세 가지 재앙에서 해방됩니다. Если человек познает настоящее Евангелие, то он получает разрешение на 3 проклятия. 개인적 재앙에서 해방됩니다. И он получает разрешение от личного 시대적 бедствия. 재앙에서 해방됩니다. И получает разрешение бедствия эпохи. 영원한 재앙에서 해방됩니다. И получает разрешение вечных 그러나 бедствий. 복음이 아니면 재앙을 불러옵니다. Но если нет Евангелия, то человек призывает бедствие. 여러분, 기독교의 역사 중에는 재앙을 만든 일이 너무 많아요. И в истории христианства очень много случаев, когда бедствия приходили. 제가 전에 한번 단국대학교 캠프 갔을 때 거기서 한 여학생을 만났어요. И ранее, когда я был на кемпе в университете Тангук, я там встретил одну студентку, иностранку. 근데 이런 질문을 하더라고요. И она мне задала такой вопрос, 아, 자기 기독교 너무 싫다. что она не любит христианов. 왜 그러냐 했더니 옛날에 십자군 전쟁을 보니까 기독교인이 너무 나쁜 짓을 해서 싫다 이러더라고요. И я спросила, почему она не любит христиан? Потому что раньше христиане, они гоняли многих людей. 저는 이렇게 얘기했습니다. И я сказал так, 그 십자군 전쟁은 사실은 기독교를 빙자한 타락한 정치인들이다. 그랬어요. то, что проблема была не в этих людях, а проблема была именно в политике. 그건 진짜 기독교가 아닙니다. Это не настоящие тогда христиане были. 기독교를 등에 업고 자기의 야망과 욕망을 채우려는 사람들이 일으킨 전쟁이죠. И это была война, в которой многие люди, следуя за своими амбициями, притворялись. 성경 어디에도 그런 것을 합리화하거나 합당하게 하고 하는 데가 없습니다. И в Библии нету нигде, чтобы такое происходило. 그리스도는 살리는 겁니다. Христос нас животворяет. 모든 사람을 살리는 거예요. Христос спасает всех людей. 여러분 일제 시대 때 우리나라 일본이 쳐들어왔잖아요. Первое время Япония же, 임진왜란 때요. 예. когда была эпоха ранее, 임진왜란 때 일본이 우리나라를 쳐들어올 때 그 왔던 부대 중에 십자가 깃발 들고 온 부대가 있었어요. и когда была война, у нас японцы зашли на нашу землю, они ставили кресты у своих палат. 왜냐면 그 장군은 그때요 기독교인이 돼가지고 자기 부대의 깃발을 십자가로 해가지고 왔다니까요. Почему? Потому что из них там генерал был христианин, а поэтому он с собой привез крест. 우리가 그걸 보고서 기독교인이라고 합니까? И смотря на это, мы что говорим, что они христиане? 그게 기독교입니까? Разве это они христианами 않습니다. являются? Это не так. 기독교는 살리는 겁니다. Христиане, они, которые те спасают. 정말 복음을 알게 되면 모든 저주와 재앙을 살리는 것이 되는 겁니다. Нужно, чтобы, если человек познает Евангелие, он спасает всех людей. 로마서 8장 2절에 이런 말씀이 있어요. А Римлянам говорится так. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. Говорится, что именно Бог через наш Евангелие приводит нам к спасению. 그래서 우리가 복음을 전하는 겁니다. Поэтому мы должны проповедовать. 복음은 살리는 거기 때문에. Потому что Евангелие животворяет. 두 번째 참 복음의 능력을 찾아야 됩니다. Во-вторых, нужно выявить истинную силу Евангелия. 로마서 8장 12절로 17절에 보니까 이런 말씀이 있어요. А в Римлянам 8 главе говорится так. 너희에게 양자의 영을 주었다. 이렇게. Говорится, дам вам жизнь. 이제는 무서운 종의 영에서 너는 해방되었다. И теперь вы вышли из смерти. 나를 이제 아빠 아버지라고 부르게 될 것이다. И теперь вы будете меня звать отцом. 여러분 복음을 알게 되면 하나님과 나의 관계가 완전히 회복이 되는 겁니다. И если человек познает Евангелие, то его отношения с Богом восстанавливаются. 복음의 최고의 능력은 하나님을 만나는 거예요. Наилучшая сила Евангелия – это встреча с Богом. 요한복음에서 예수님이 그럽니다. От Иоанна Иисус говорит так. 나를 안 자는 아버지를 알았느니라. Человек, который знает меня, знает моего отца. 예수님의 제자 중에 빌립이 있었어요. И среди учеников Иисуса был ученик по имени Филипп. 이 빌립이 예수님께 하루는 이런 질문을 합니다. И Филипп спросил у Иисуса так. 우리에게 하나님을 좀 보여주세요. Покажи нам Бога. 그 예수님께 뭐라고 얘기합니까? И что Иисус сказал в ответ? 그게 요한복음 14장 그 7절에 있는 말씀입니다. Это говорится от Иоанна 14:7.
너희가 나를 알았더라면 내 아버지도 알았으리로다. Если вы знали меня, то знали бы и отца моего. 9절에서 이렇게 얘기합니다. И в 9 стихе. 나를 본 자는 아버지를 보았거늘 어떻게 아버지를 또 보여달라 하느냐. Видевший меня видел отца. Как же ты говоришь, покажи нам отца? 복음의 최고의 능력이 뭐죠? Наилучшая сила Евангелия какая? 하나님을 만나는 겁니다. Это встреча с Богом. 그리스도를 모르면서 하나님을 만났다. 그 다 거짓말입니다. А если мы не познаем Христа и будем встретимся с Богом, это невозможно. 그리스도의 가장 최고의 능력은 하나님을 만나게 하는 겁니다. Наилучшая сила Христа, это путь ко встрече с Богом. 여러분, 우리가 하나님을 아는 방법은 한 가지예요. Есть только один способ познать Его. 말씀을 통해 아는 것이고요. Через Божье Слово. 그리스도를 통해서 만나는 겁니다. Через Христа мы можем встретиться с Богом. 이 하나님의 은혜는 영원히 변함이 없는 거예요. И благословение Бога, оно никогда не изменится. 로마서 8장 31절로 39절에 보니까 우리가 하나님의 이 만남이 되어진 자는 그 만남은 영원히 변함이 없다. И от Римляна 8 глава с 31 по 39 стих говорится. 우리가 아무리 실수하고 아무리 부족해도 하나님의 사랑은 변함이 없다. Даже если мы будем ошибаться иногда и грешить, но Божья любовь, она никогда не изменится. 그래서 하나님이 이 시대에 전도자를 보내준 겁니다. И поэтому в эту эпоху Бог отправил благовестников. 왜 전도자를 보낸 거죠? Почему Он отправил благовестников? 그리스도를 알도록요. Чтобы люди познали Христа. 그리스도를 알아야 하나님을 알 수 있으니까. Познав Христа, мы можем встретиться с Богом. 자, 그래서 오늘 우리는 이 복음을 통해서 하나님을 그리스도로 알고 그리스도 통해서 하나님 만나는 최고의 영적 비밀을 알게 되는 줄로 믿습니다. И я верю, что сегодня именно мы познаем духовную тайну, которая нам 세 번째 говорится. 참 복음의 축복은 복음의 가치를 찾아내는 겁니다. И в-третьих, необходимо выявить ценность Евангелия. 복음은 모든 사람을 바꾸는 축복이 있어요. У Евангелия есть такое благословение, которое изменяет людей. 자, 오늘 말씀에 뭐라고 얘기합니까? И что сегодня говорится? 1절 보니까 믿음이 연약한 자를 너희가 봤되 그의 의견을 비판하지 말라 이렇게. И от Римлянам 14 глава в 1 стихе говорится. 사실 1절부터 4절을 보니까 연약한 형제를 도와주고 그를 함부로 판단하지 말라 이런 얘기거든요. И здесь говорится, немощного в вере принимайте без споров о мнениях. 당장 우리 눈에 보면 한없이 부족해 보이는 건 내 판단이고 내 수준인 겁니다. В моих глазах этот человек, если будет казаться немощным, это только я так думаю. 복음은 바꾸는 능력이 있어요. Но у Евангелия есть сила изменить. 고린도후서 5장 17절에 이런 말씀이 있거든요. 2 Коринфянам, 5 главе. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Каждый, который внутри в Иисусе Христе, новая тварь. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Что древнее прошло и стало новым. 복음은 바꿔내는 힘이 있어요. У Евангелия есть сила, которая меняет. 여러분, 그래서 우리가 지금 보여지는 거 가지고 함부로 판단하면 안 됩니다. И поэтому нельзя нам сейчас осуждать ошибки человека, который видно. 빌레몬서에 보면 오네시몬이라는 그 도망자가 하나 나옵니다. И в Библии есть такое местописание. 그런 노예 출신이었고 그리고 주인의 물건을 도둑질하고 또 도망간 사람이에요. И был один человек по имени Онесима, который был рабом и украл ценность своего хозяина. 그때의 법이나 지금의 법이나 그 사람은 처벌받아야 할 사람이에요. И что тогда, что сейчас закон так, что он должен получить наказание за это. 그래서 실제로 그 사람은 이제 정부에 잡혀가지고 감옥에 갇혔습니다. И по правде такая история, что его, получается, посадили в 근데 тюрьму. 그 안에서 누구를 만났냐? 전도자 바울을 만났어요. И кого он там встретил в темнице? Встретил благовестника Павла. 바울을 통해서 복음을 들었습니다. И через Павла он услышал об Евангелии. 이 오네시모에게 놀라운 변화가 일어났어요. И у Онесима, получается, было 복음을 받은 изменение. 날로부터 그의 인생은 달라지기 시작한 거예요. С момента, когда он познал Евангелие, его жизнь начала меняться. 훗날 오네시모는요. 그야말로 훌륭한 전도자로 바뀌어버렸어요. И через некоторое время он стал благовестником. 성경은 이렇게 말하고 있습니다. Библия говорит так. 빌레몬에게 보내는 서신에서 이렇게 말하고 있어요. От Филимона говорится. 전에 그 사람은 아주 무익한 사람이었다. 그러나 지금은 유익한 사람이 되었다. Ранее он был очень необычным человеком, а сейчас человек, который используем. 그래서 나중에 오네시모는요. 두기고와 함께 서신을 전달하는 훌륭한 전도자로 쓰임 받게 됩니다. И попозже Онесима вместе с Титом начал проповедовать. 빌레몬서와 에베소서 그리고 골로새서를 로마에 전달한 일을 했던 것이 이 오네시모라는 사람이에요. И Онесима тот человек, который передавал послания по разным городам. 시편 16편 3절에 이런 말씀이 있습니다. И в Псалме есть также такое слово. 땅에 있는 성도들은 존귀한 자들이니 나의 모든 즐거움이 그들에게 있느니라. Что все люди, которые на этой земле, они очень ценны, поэтому мой интерес к ним. 성도 구원받은 하나님의 자녀는
존귀한 자입니다. И чадо Божие, которое получило спасение, это очень ценный человек. 하나님은 그 안에 소원을 두시고 그리고 하나님이 그를 만들어 가시는 겁니다. И Бог ставит на него большие надежды и ведет его. 그래서 빌립보서 1장 6절에 이런 말씀이 있어요. И от филиппийцам также говорится так. 너희 안에서 착한 일을 시작하시니가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄 우리는 확신하노라. Что мы уверены, что до конца Христос будет вести. 복음은 바꿔내는 힘이 있어요. У Евангелия сила изменять, менять. 이번에 우리 그 명절에 이제 인천에 그 형님을 좀 만나고 왔습니다. И на этом празднике я посетил свой город родной и встретил своего брата. 우리가 늘 형제지만 뭔가 이렇게 잘 소통이 잘 안 됐어요. Мы как родные братья, но у нас не было взаимопонимания. 그런데 언제부턴가 제가 가면 계속 복음을 이렇게 전했습니다. Но с какого-то времени, каждый раз, когда я ездил к нему, я начал говорить ему об Евангелии. 근데 이번에 갔더니 옛날하고 분위기가 너무 달라진 거예요. Но на этот раз он немножко был уже другой. 근데 일정은 이제 마음속으로 많이 변했구나 이렇게 생각. И я сам подумал внутри, что он изменился так. 복음이 사람을 바꿉니다. Евангелие меняет человека. 여러분 우리가 그래서 하나님은 이 땅에 세워진 교회가 소중하다는 거예요. И поэтому Господь говорит, что очень ценная церковь, которая поставлена на этой земле. 이 시대를 바꿀 수 있는 시스템은 딱 하나입니다. 복음을 전하는 교회. Только одна система, которая может разрешить проблемы этой эпохи, это церковь, которая проповедует. 그래서 우리가 함부로 판단하면 안 돼요. И поэтому нам не нужно осуждать. 사도행전 20장 28절에 뭐라고 얘기합니까? Деяние 20:28, что говорится? 그리스도가 피를 흘려 구원한 사람들이라는 거예요. Это говорится, что люди, за которых Христос 그래서 오늘 본문에는요, 너희 형제를 함부로 비판하지 말라는 거예요. Христос, который умер за человека, и поэтому сегодня говорит, что нельзя осуждать своих братьев. 물론 여러 가지 허물도 있고 문제가 많겠죠. Конечно, могут быть какие-то проблемы. 인간은 완전할 수가 없습니다. Человек, он не может быть совершенным. 다 부족한 게 다 있어요. Многие люди, они все немощные. 저에게도 한없이 부족한 게 많아요. И я тоже немощная. 근데 부족한 것만 계속 지켜본다면 정말 이게 문제가 될 겁니다. Но если смотреть только на слабую сторону человека, то это станет еще хуже проблемой. 그래서 오늘 로마서 16장 2절로 3절은 이 얘기입니다. И поэтому сегодня во втором стихе говорится так. 로마서 14장 2절로 3절은 우리의 짧은 생각으로 함부로 형제를 판단하지나 비난하지 말라 이 말이에요. И в третьем стихе говорится: не уничижай того, кто не ест и кто ест. 성경에 보면 예수님의 제자 중에 베드로가 나와요. И среди учеников Христа есть Петр. 예수님이 십자가에 져야 될 만큼 예수님이 잡혀갈 때요. 그때 베드로는 예수님을 부인하는 사건이 일어나죠. Было такое событие, когда Иисуса забрали на распятие, схватили, тогда Петр трижды отвергся от него. 그때 예수님을 향해서요 3번 배신하고 심지어는 저주까지 갑니다. И трижды Петр, смотря на Иисуса, не признавал его и проклял. 그 모습만 보고 판단하면 베드로는 사실 제자가 될 수가 없어요. А если смотреть только на эту его ошибку, он не может быть учеником. 그러나 복음은 사람을 바꾸는 능력이 있거든. Но у Евангелия есть сила, которая меняет человека. 주님은 그의 허물에 대해서 별로 말하지 않습니다. И Господь, Он не говорил о его ошибке. 도리어 그 베드로에게 사명을 줍니다. Он, наоборот, дал Петру благословение. 내 어린 양을 먹여라. Он дал миссию, что ешь меня. 자, 주님은 우리가요 지금 보여지는 것 때문에 함부로 판단하지 말라 이런 말을 하고 있습니다. И Господь нам говорит сейчас, что нельзя осуждать тех, которые сейчас ошибаются. 그건 누군가를 판단하는 것도 그렇고 자기를 판단하는 것도 마찬가지입니다. И даже нельзя осуждать себя. 여러분 내 자신도 가장 존귀한 하나님의 자녀입니다. И я сам лично являюсь очень ценным человеком. 지금 내가 부족하다 할지라도 그것이 나의 모든 모습이 아니에요. Даже если я где-то сейчас недостаточен, это не все мое. 내 안에 계신 그리스도가 그리스도의 날까지 나를 이루어 가는 줄로 믿습니다. Я верю, что Христос, который во мне, до конца моей жизни будет вести меня. 그래서 고린도전서 12장 26절로 27절은 그 성도로 이루어진 교회 공동체는 가장 소중한 것이다라는 거예요. И поэтому 1 Коринфянам 12 говорится, что церковь очень ценное место, где собираются Божьи чада. 그래서 서로 연약한 것이 있으면 서로 돌봐라. И если кто-то где-то ошибается, нужно помочь. 그래서 그 형제의 아픔이 곧 우리의 아픔이다. Что именно болезнь нашего брата это моя проблема. 형제의 기쁨이 곧 나의 기쁨이다. А радость моего брата также моя радость.
이렇게 말씀하시는 이유가 있습니다. Есть причина, почему Господь сказал так. 하나님은 우리를 통해서 세상을 바꾸기를 원하기 때문에. И Бог через нас хочет изменить этот мир. 그리고 하나님은 세상을 바꿔 가시는 거기 때문에. И сейчас именно Бог ведет это. 자, 말씀을 맺습니다. Заключение там. 참 신앙인의 자세를 한번 우리가 정리해 봅시다. И давайте упорядочим. 나 자신을 한번 점검해 보고요. 성도들을 한번 생각해 보셔야 됩니다. И задумайтесь о себе, и задумайтесь о верующих. 첫째는 우리는 살리는 자라는 겁니다. Первое, мы те люди, которые оживотворяют. 여러분, 우리는 허물과 죄로 죽었다가 살아난 자들이에요. И мы те люди, которые были мертвы духовно и получили новую жизнь. 우리가 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 십자가에서 우리를 구원하신 그 은혜로 우리는 살아난 자들이에요. И мы живем той благодатью, которой Христос разрешил наши грехи. 그래서 우리는 이 복음으로 살리는 자의 여정 속에 있는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что мы находимся внутри путешествия спасения 또 우리는 людей. 세우는 자예요. И мы те люди, которые ставят. 오늘 이 시대에 정말 무너진 교회를 세우는 사명이 우리에게 있는 줄 믿습니다. И я верю в то, что у нас есть миссия, которая оживотворяет церквя, которые в этой 그래서 эпохе. 시대 재앙 막는 최고의 시스템 교회를 세우는 일에 우리가 집중하는 이유가 거기에 있습니다. И поэтому мы должны поставить такой храм, который остановит бедствие этой эпохи. 그리고 우리는 남기는 자입니다. И мы те люди, которые оставляют. 정말 중요한 제자를 남겨야 돼요. Нужно оставить очень важного ученика. 이것이 최고의 하나님이 기뻐하는 열매입니다. И это наилучшие плоды, которые Бог радуется. 특별히 우리는 후대를 세우는 일에 집중해야 됩니다. И мы должны сконцентрироваться на том, чтобы оставить за собой поколение. 우리의 전도 운동은요, 엄밀하게 말하면 후대를 제자로 세우는 일이에요. Наше движение проповедования заключается в том, чтобы ставить учеников. 그래서 우리 후대를 세 가지 서밋으로 세워야 합니다. И на наше поколение детей нужно поставить 3 саммитами. 영적 서밋, 기능 서밋, 문화 서밋으로 세워야 돼요. Нужно поставить наших детей как духовный саммит, саммит таланта и саммит культуры. 영적 서밋이 뭐죠? Что такое духовный саммит? 인생 문제의 답을 알고 그것을 놓고 살릴 수 있는 사람이 영적 서밋이에요. Духовный саммит тот, который знает проблему этой жизни и который оживотворяет. 기능 서밋이 뭡니까? А саммит таланта что такое? 내가 가지고 있는 이 업이 복음과 전도가 연결돼 있어야 돼요. И сфера работы, которую я имею, должно иметь отношение с проповедованием, с миссионерством. 문화 서밋이 뭔가요? А саммит культуры. 지금 세상 문화는요, 완전히 흑암이 잡고 있습니다. И культуру этого мира сейчас тьма захватила. 완전히 세상은 경쟁 중심으로 가 있고요. И сейчас этот мир идет по финансам. 물질 중심으로 가 있는 거예요. И именно идет материальными вещами. 이거를 바꿔낼 수 있어야 됩니다. И нужно изменить это. 예수님도 그렇게 얘기했어요. И Иисус сказал так, 살리는 것은 영이니 영은 무익하다. что именно Дух оживотворяет. 영적인 비밀을 가지고 세상을 바꿔낼 수 있는 그 힘이 있어야 돼요. И нужно, чтобы была такая духовная сила, которая изменит. 그런데 이것은 개인이 하기는 쉽지 않습니다. Но один сам он не может, человек. 여러분, 우리가 자녀들에게 이런 영적인 거, 기능적인 거, 문화적인 걸 알려주는 거 의외로 쉽지 않아요. И нам не очень иногда легко удается своим детям это рассказать. 그래서 우리가 교회라는 시스템을 통해 하자는 겁니다. И мы говорится, что давайте в церкви через нашу систему будем 지금 우리는 передавать. 계속 세 가지 뜰을 놓고 기도하고 있지 И 않습니까? мы сейчас молимся о церкви, где будет 3 двора. 많은 다민족 분들을 살리는 다민족 시스템을 살리는 교회로 만들자. Нужно, чтобы была такая система в нашей церкви, когда многие иностранцы могут приходить к нам. 영적 문제, 정신 문제가 가득한 세상을 치유하는 치유 서밋하는 치유 사역하는 교회를 세우자. И должна быть такая церковь, где будут исцелять людей, которые болеют. 후대들을 시대의 정말 중요한 주역으로 세우는 후대 사역의 핵심을 가진 교회를 세우자. И нужно поставить такую церковь, где наши поколения будут люди, которые будут спасать. 이 세 가지 뜰을 놓고 우리는 지금 아주 중요한 여정을 가고 있는 겁니다. И сейчас молимся об этих 3 дворе и идем. 오늘 제목은 단순히 형제를 비판하지 말라라는 제목이지만 그 의미는 굉장히 중요한 의미가 있습니다. И сегодняшняя тема слова «не осуждайте своих братьев», но за этим стоит очень важный смысл. 시대의 재앙을 막고 미래를 살리는 일에 쓰임받는 우리 성도님들 교회가 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И меня Господа желаю, чтобы наши верующие стали людьми, которые остановят бедствие этой эпохи. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통해서 정말 시대 살리는 일에 우리가 집중하게 하시고 하나 되게 하옵소서. И через сегодняшнее послание дай нам ухватиться за это слово и стать одним. 보여지는 것 때문에 우리가 갈등하거나 속지 않게 하여 주시고 И, Господь, за то, чтобы мы не обманывались вещам, которые видимы. 보이지 않는 비밀을 알고 세상에 재앙 막는 일에 쓰임 받는 우리
성도님들이 되고 교회가 되게 하옵소서. И дай нам именно познать скрытую тайну, которую Бог нам 이번 дал. 아르메니아, 튀르키예 사역을 통해서 무너지지 않는 교회 시스템을 세우는 응답을 받게 하여 주옵소서. Господь, также на этой миссионерской поездке в Армению дай получить ответ, чтобы поставить церковь. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.